ويسيدي دي توالين تيكيو 5 سيمين الحوذي الدوني ثكي نتافي قباليا سوام نندا ملان هي قباليا تساوين الحملة توثلايث نسن تيكلتا انا نروح الامريكان لا يوث يوغا ما زبط تسمى كي كوبل إكس فرحنا طاس يسعن يصنفرن جرزيت مليح مليح ننايا ستيكو 5 ويفان النهضة في اللسن تيديرن دي في لا ديال فيه ديال الامريكان وكذا كي الضغاني قرصاني تمطوطيس وهبه سني غزول في وانا ذوق سي غاني زول في كغني الزول رشيد الزول كل في سوالين زول في مواهبه الزول رشيد الزول كويدي كي غدي طلايام غدي توالين الحباب مولان باش نزغ داش كي خدم الكوبلا كي نبدو كان سير مشطوحه كي غاد وليم وليد سيد يسير نغالغو أما شاهو وين دينا ناهو أدي يفلهو السيد أقلاغ نسات سيوت مشاهوت ميسمان ثقرفا دش بيردو يون واسك تزقيم ثقرفا تعلى قيني ثويدا فرماج قموشيس تسمق الامكان اندرت تجيث اثان تستحلى سفل نتجرى شويه كان يجبد شبيردو يتوسم على غرسيون التزقية استحيلة اكو تحرشيه آثان توثيثي دريحان وفرماج واستجار العقل ميك فرنسي دكان يزرا ثقرفاس في التجارة شبيردو يهدر كان قول لغيس ثقرفاس وفرماج لا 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 اتشراج إلا قيانا داسك الخو أزدكو رغا فرماجني وثتشو العسلامة ما ثقرفان إتسكورت الغابة يفكيا مربي والشباحة تفض ثانينا ثقرفات فراح ثنشراح تضلقا فريونيس تبدا تشطح كدوني ثيس تسلام يمسلاين زيضان نمية شبحينم ماشي كان ذي الصفة الحنان توشتيم ثرنايا مسرد المعنى سرحس الصوتي ماذا يبعزق سرحس تساكي ويتصن وتسحلوا مضين يمسلاين شبير ذو غازن ثقرفان قرو بلا العضيل دكوكرو في الدينا قاموميس اتشنو افرماج يتحرز قاموميس يغليب شبيردو يطفيث يجري ثريميس تقرفا يقول حيت شبيردو تنت دا قاموميس تسوغو ثم خل تضلقا فريونيس تبغى تسوغو شبيردو يروح يجدوان وين يتشوفو نقمضو يخس قزاقور وينك نسيت سكناو تقرفات فرفار قيني تعجل تزرع يقرص السوقيس ويكمي تشكيرا يتسمو ذيك ما الغيضة كراب وين يتحسسني الهضور مدن هاد يسواس اندر يندم ارثو فاث ثولام دكاكي نغالد ثولام ثقرفان شبير ذو إديران ثيوغا كين الكوبلا كين غاني تمطوطي سواهبة غان تقبليث غاني أم كيون دوسات كثير تخدم ونغن يتسم بويلن منزل نسمى كين ديسانيميس تقبليث والله عرفت زوالة عرفت صد يعني فريمون سي بارا قالك quelque part ما يلي ان مالور يتساوي ديال ساكيا الحاجة العالية entre parenthèses. Et ben c'était le Covid, c'était pendant le Covid. On n'avait pas travaillé, pendant 4 mois.
on cherchait vraiment à faire quelque chose à faire. On se faisait la télé, c'est la routine et tout. Et tiens, avec des vidéos, YouTube et tout ça, et tout ça. J'ai vu des gens qui faisaient l'animation, qui faisaient des dessins animés. Et bon, je n'étais pas un grand dessinateur, mais j'ai appris. J'ai appris à dessiner. Et j'ai commencé à apprendre dans des logiciels. Je me suis intéressé aux logiciels et tout. عشان مفاد ماني ديسكيناد كومونسي à voir que la بفروس مع سفريوان كشمات اللوجيسيال اللي جا ابري اللوجيسيال ني وبيتسفر فيه ازاني زمرا سنو الصون اسكي يخدم الصون اي تو اي سي فوالا سا كومونسي كوم سا سا كومونسي en 2020 pendant le Covid voilà دغا وهبه مدرتك تعاونيك دي تاغوشت لا دغا وهبه غير كمين يتحمل خديمه كاين يتخدم. Oui, beaucoup. Parce qu'il y a sur la clinique le domaine éducatif. En plus de ça, il y a la famille et tout. Donc, au fur et à la dernière génération, on les a un peu perdus. Avant que la mémoire, il vaut mieux la garder parce que l'oralité, mais je crois que à un moment donné, c'est à la limite. Donc, il vaut mieux être sur un support, que ce soit le support écrit, le support visuel. Donc, je voulais les dessins animés, donc, كنت خميم بدير سيس نتمشاو تفونا ستيغوجيلات سما قال راسك هذا فوق عندي ديسان انيمي يحكم في مشاهد تايو في غيرها تقبالي ولاش صافت كان كيك فوتو اللعيبه حكا نسنتي داك اون فيديو مي يا با ديسان انيمي دونك ني غاس pourquoi pas ما الا تبدا انت الكوتي تكنيكي حاش من ناحيه زوازيس un autodidacte, donc il me rapide. Là, c'est pourquoi pas. Il plutôt le côté artistique, c'est le côté technique. Donc, c'est des bouquins au début, plus la voix avec des dessins, c'est des bouquins audio, on va dire. On va dire avec des dessins. On va il n'a pas aimé ça. Je me disais, معليش خير ولاش. Il n'a pas aimé, que j'aime pas ça, je préfère que ce soit que le travail à 100%. Donc, il a commencé pendant la pandémie, qui s'intéressait à les trucs informatiques, au logiciel de dessin, et l'animation, il démarre ici là. Donc, il donc, on a associé le côté non, le côté ines, on a essayé de faire du dessin animé. Mais comme ça prend beaucoup de temps et tout, on a démarré avec des petites histoires. Des petites histoires. En attendant qu'elles soient plus de temps, peut-être, mais vraiment, un peu mieux. On va s'attaquer aux histoires, parce que les histoires kabyles, généralement, c'est des longues histoires. Il y a beaucoup de rebondissements et beaucoup de personnages, ce qui fait vraiment بس كنخدم يماننا سير تشد هذا واهبه نسحس فطاس القبايل اللي مازال نتوما تاول سنه غيولنا كنسن اسندي كنا كون لا يقول من وكنت سفغان ديك تيموشوها ما تشاش تيموشوها كيدينا ابن خلدون هناك باللي مازال يكون دار نيك تيموشوها نتعانى فيها هاف اجاناو نالوسيون يتخمايا الميداد اللي تاون زيك ماشي حاجه تيموشوها اللي انا تيلاوث فيرتوال ماشا وها ذا مزوين سيما نسن ما تولي ذاك وشحال كنكاز نتلاوين قعدان سي شاشناق لما تسوغ قبل ما مشى شناق ماشي ذي هو نزمر نحكو تحكاين نسن سود مكير نوغن يسم بيولن نار لي ديسانيمي نحكو ماسينيسا جوغورتا دهيا تسال طاكفاريناس يعني نسحس في وطاسه ساعتها انا تخمم كيك مدوانكازي مواهبه ذات شغل فهم زوامو هاي لدينا الغاشي هذا انفستين ديال الدومين كي لوديو فيزوال ايوا غاشي مشطح خاطر نحوج طاس لكن نحوج دي بون j'espère vraiment moi qui بدات j'ai contacté pas mal de gens l'éducation des enfants elle se fait entre 0 et 6 donc c'est entre 0 et 6 ans au-delà de 6 ans c'est trop tard
C'est-à-dire, mais il a la culture, il l'enfant, il est à 0,6, il a perdu déjà beaucoup de choses. On a déjà perdu beaucoup de temps. Mais malheureusement, pas mal de gens pensent, mais les enfants sont en dehors de la culture kabyle, mais c'est beaucoup mieux parce qu'il va apprendre l'arabe ou le français ou l'anglais, c'est beaucoup plus intéressant. C'est un bon avenir, alors que c'est faux. Parce que un enfant, il doit d'abord additionner la culture, il va développer son imaginaire dans sa langue maternelle. Après, il est universel, c'est-à-dire nous, plus que ça. Et ouais, la culture kabyle, après, nous les mettons tous là. Pas certains parents, malheureusement, ils font le choix contraire. Mais autour de nous, il n'y a pas beaucoup d'intellectuels, d'éducateurs, de pédagogues. Donc, pas mal de familles sortent bien dans la culture. هذا نوض قولي واهبان صغير الحوض ديال تودرين وقارنت باللي لا بلو غراند ايرور يخدم القبايل اللي كيغاش كي تسنكرن تشكان ونسن قارن تعرف قارن فرانسيس الوغ كو كوميونيتي دومين كي غاردن سكول اللي كيغاش تزرد باللي سي اون غراف ايرور دو نو با انسينيي à leurs enfants leur langue maternelle parce que le moment le périscolaire il est fait comme ça pour renforcer la langue maternelle, c'est pas pour renforcer d'autres langues. Donc l'enfant kabyle actuellement il est victime, c'est un crime, c'est un infanticide. نخدم واش مشطح ياك بنا دي مشطح قارن القران قارن الصعراف انا سي دي فيرسي قرانيك ميم قران اليونيفرسيتي ونفهم منها اش هاد اللي فنشتكي واهبه. Moi je pense que d'une façon générale on est en train de participer à un ethnocide. Sincèrement, à tous les niveaux, que ce soit sur le plan éducatif, le plan pédagogique, le plan culturel, linguistique, c'est vrai. On est tous en train, on fait tous partie malheureusement de la machination, mais qu'il y a un autre échelon, on est en train de participer à un ethnocide vis-à-vis du peuple kabyle, de la nation kabyle et même vis-à-vis des autres peuples amazirs. Pourquoi? Parce que nous sommes le phare des autres peuples. Donc, normalement, on est là pour montrer l'exemple. Malheureusement, je pense que la société kabyle, pour le moment, n'est pas assez éveillée pour comprendre certains enjeux. Mais j'aimerais bien l'autisme, qui est une maladie mentale. Peut-être que pas mal de gens parce que de plus en plus, malheureusement, il y a beaucoup d'enfants autistes. L'autisme, déjà, parmi les choses, c'est de provoquer, si on veut, justement, le fait que d'élever un enfant en dehors de sa culture. Waouh! L'autisme, donc c'est la conséquence de la déculturation des enfants, c'est ça? Parmi les facteurs. Parmi les facteurs. Oui. Il n'y a pas qu'un seul facteur, malheureusement. Mais qui est pour moi le facteur majeur, l'un des facteurs majeurs, parce que 80% de l'autisme, c'est du faux autisme, je m'annote à ce domaine, mais malheureusement, c'est justement de la déculturation. Par exemple, il y a un exemple, les familles kabyles, si on est des familles africaines, ça veut dire que la nature n'a pas un enfant, d'une façon collective. Il y a le père, la maman, les frères et sœurs, le grand-père, la grand-mère, la tante et tout ça. Ça veut dire Itorbad enrichi avec la langue, la culture, mais de plus en plus, l'enfant Itorbad soit il soit avec la nourrice, soit de la crèche, soit d'une. Déjà, c'est une façon de déculturer quelque part. Parce que il s'est pas enrichi. Il n'y a pas eu la continuité. Ça, déjà, ça le perturbe. Alors, les écrans, donc, vraiment, c'est une catastrophe. Et parmi les facteurs majeurs, l'autisme, c'est la déculturation. Le fait d'élever un enfant en dehors de sa culture. ثاني واهبه غد نغالها تستلقايتا فوسنت لكي يجرزن مليح هذو الاخران القبائل الزغان هذا لا كونسيونس كي في نسال تكير ماشي توغان كان كسمتلني نبغى دوغال سكازيم غاني تشيني دونك كي درنا تنطيك تسمسلاي داك نيواتا ثلاث نوتسلكيم
لا لونغ كمبيوتر لانجويج تمسك هذاك اللي واثق. صافا خطير. قسمي لاك تمورتي كان اون ايتي بيان برونشي دونك فوالا. دونك سي اترافير l'outil AI que que je travaille, que j'ai pu avancer. J'ai même eu خاطر que je dessine pas par la main sur le Slack. C'est un écran, c'est comme une tablette et tu dessines sur là. Ça aide beaucoup. اها شحال يصعيبك كي ثوغا يتخدموا ديس انيمي؟ شحال ساعة؟ شحال يصعيب شحال تخدموا جوسكا دات شحال تخدموا؟ خدمة حتى خدمة جاتنا كوتي شكون الناس تيقولوا جي باغ اكزومبل خدمت مي تفوكان جات لاطو ساعة 3 بيتي سي دي زادابتاسيون بيان ماشي داك لا دي زيستوار 3 بيتي كوشون ثقف هذا الشبيردو سبريباراد مام فنداني لي مواتيي امغار ميس ثقستني ومغار ميس واش باردون امغار ميس دمغيول وي زعما ما درو حنا كنا نديركو بالناس ومن بعد نديركو بالميس نهضر الفلاس مدان الناس زعما هكا ساعه واحد 5 سنين 6 بلوس ناقد نكومونسي داك كذا روايبه كانت تمثيلين بور لي زونفون قبل نغال تمثيلين كاين واحد نوالين اسمو ويسيني النخار هو كاين دوشن 3 يلفان ولي تسيد نغال اما شاهو وين دينا ناهو هذه يفلهو السيين اقلغ نساد سيوت مشاهوت يمسمان وشن 3 يلفان سداوي دورار نتمرت القبايل قيوت تدار سيديرن 3 يلفان يون واس النجمعن تمشاورن ام كرفنو الاخام يكرم قران دكسن يناد اخامي ونكي اثبنو ستويا اثكفو زقنواس وتسعوغ الوقت يورار تزلا دو مراه يكرد ويسين يناد نكي اخاميو اثبنو سلوح اثكفو قسمنا ومازال يديقرو الوقت يورار دي ندوكا أبسطوح ديكسان تزواري سوسن ثقارا يهضر دينا أخامي ونكي أثبنو صليا جورا قدو بلا أكن يبغو تزوف الحال اللي وكنا ديفاك ماشي دا غيليف الصح هذه اللي يبد يصحى هذه قابلية تسواعي إيميا 3 الفنية مخالف الراينسن فمخالف ثموغلينسن في البني وخام كل يوم يطفى بريديس يروح أذي بنو خميس أكنيز دينا الرئيس بلا العظيم أم قران ديكسان يروح يتشورد ثبروات الدوكا يصوت دي صغارا المدريات أو كل وين يقو حواج يوكنا دي بنو أخميس وقبل ديك فواس أم قران ديك جلفان يفرح ينشرح أثني فوق وخميس المسني ديكسن السمنزو يزغر دسوغيول يصغار نزورانا أسويسين يسبد ثلوي حتى من زوت يسمر ثغرثا الميدي صدان الصندوق يشبان خام ميت فوق سمانة يفدو خميس يزها نتساد وغيوليس مشطوحني قلفان يزرع في تراجوت الخدمة ثم قرانت يروح يصوض دازرو يصوض الياجور اخلا نغالد
وقبل نروح وسنت لكن في دو دونتور في تنسيرين كي ويفن مازالوا نسلي غنسيكون غاني سيت موت القبائل كذا شويبه نسيكون كاين اللي بقايل بقايت ثغيوانت بقايت ثغيوانت بقايت بقايت بيل كاين نسيد شنو توغليس اكزاكتومون تنبدا اي بلوز اكزاكتومون نفرماتو قلت نبدا فوالا السينما كنت في مولان السينما في مغرب بابا فايت ما السينما كنت سيدي عيش توسن توغلي سنيه البيبينيير دو بيربيريزم عطاسي دفكا مغناسن عطاسي دفكا وقاعد يحملن تاع قبايليت وقاعد يخدم في قبايليت ثم واحد سريد انا وسنت لويس اللي تدون تضغطيد ولا ذاك نخدم ايني منقار تمسيرين المساد هي او يفنى تحفظ الحكومه كتشنا تنطوطيك واهبه الحكومه فنشتكي يمكن دوسات كثيره تخدم تمسيرين المساد هي Bon, ça c'était son idée parce que ça تخدم بلا كراش donc c'est un travail éducatif تخدم مي ولا شي بصح et tu sais je pense à mon avis avec tu sais beaucoup plus d'ailleurs on a appelé بالغربه لعبه تسجن دريان سنخا بصح donc تروحوا يا الناس ان شاء الله تيليا يوتيوب لونجليا toute la journée ils s'en foutent quoi enfin استفنا لك هذا ما طبعا. Alors, on a eu cette idée de mettre des trucs éducatifs et ils ont adoré. Ils ont demandé, ils ont demandé mon corps. Parce que éducatif à leur âge, ils adorent acheter. Donc, l'idée, c'était son idée. Avec le dessin et l'ordinateur et tout ce qui s'ensuit, j'ai pu animer exactement beaucoup plus. وقبل ديني واهب وكان واحد نولي تمثيل تم زواموت انو غالغورم ولي تسيدي هي اتسان تمثيلين المساديريا وطونا من زوامو الزولة ماس امشي تيلي تسا الزولة مسدي هي ويوارا باش انا مدد في كاسة وسير دادا غا كرا تيزال يربح فكي تعقيت الطوماطيش طوماطيش فكي تعقيت زرودية زرودية فكي تعقيت وخيار أخيار فكي تعقيت البطاطا البطاطا رانو غالد واهبه ايه غامك مدقا غني انت غادي تفهم يمكن دوسات كثيره تخمض الشغل لك Exactement, au début, c'était beaucoup plus le côté éducatif. Parce que la plupart des enfants ne parlent pas le kabyle, ils ont perdu la langue parce que les parents n'ont pas su transmettre. Donc, ils sont tout le temps devant les écrans. Donc, c'est l'anglais. Donc, nous avons l'anglais de l'école, l'anglais de l'entourage. Même souvent, malheureusement, les parents utilisent leurs enfants pour apprendre l'anglais, comme c'est une langue qui est un peu difficile pour nous, les Kabyles, c'est beaucoup plus le français. Donc, au lieu de nous mettre ils en profitent de mettre l'anglais, c'est là où c'est. الشتيني يويت سواري سنقرانت
سي كو ما تزور توك لي زوتر كوميونيتي اللي شتي كتغيت الحال الراو نسن نهضر توسلي نسن رنان لونجلي سوفي لكن لنا حاشا لونجلي كي نظنوا واهبه نغال ديما اوانيك اغرف واوانيك un peuple sans état qu'ils ont les communautés qui ont fait des états les langues sont déjà protégées et donc ils ont déjà préparé les esprits mais nous connais quelqu'un nous allons مروجيلن كمل واهبه il y a pire il y a des parents qui ont mis leurs enfants chez des familles arabes donc يهضروا تعرف بالانجلي pour des raisons religieuses j'imagine il y a des Kabyles qui sont trop religieux entre autres religieuses côté pratique ma voisine elle est là اسكر عسيس دقلوات l'après-midi je le récupère certains parents ne pensent pas beaucoup côté éducatif ils pensent beaucoup plus qu'il y a souvent la journée saine donc je comprends aussi la vie elle est difficile mais normalement une nation avec les nankinia comment dire un risque elle peut disparaître normalement chacun de nous doit être un militant de tous les jours c'est-à-dire même green la قنت عسيمنا تعستي ملك الغباني جلاس اكنو يكسروا حراره دونك ميلا يمكن بداتنا نصمصها شويه اتفرغ سوا دونك الدراري نسن لونجلي تعرف نا الفرونسي با امبورطون تسمو شو تيلي شو تيدير دونك ils transmettent pas les gens pensent que c'est une langue c'est juste une langue c'est un moyen de communication donc c'est faux c'est ce qu'on leur a fait croire la langue elle véhicule pas mal de choses elle véhicule tout un imaginaire toute une culture toute une identité mais العباد نونرك زرن كان كوتني علاش تقبيلي تنغي تقبيلي سيئ الهضره امطيوط alors que c'est faux pourquoi les autres protègent leur langue pourquoi ils mettent beaucoup d'argent dedans les films le théâtre les livres peu importe qui يخدم des écoles qui يخدم les bourses et tout ça quoi ils sont cons ils sont pas cons ils savent ce qu'ils font c'est parce que ils savent la culture d'où effectivement par le biais de la langue donc pour dominer ils te mettent leur langue c'est comme les Américains ils ont dominé grâce au cinéma beaucoup plus mais la langue anglaise elle domine le monde alors qu'avant c'était le français le français a beaucoup reculé donc on voit un peu ce qui se passe donc alors qu'une qui est déjà c'est une langue déjà qui elle peut disparaître un peu peur de disparaître alors تنمية يقف تفاصيل كير يذكر ذو القرار effectivement تنديون هو اللي يشبح مليح تو هي القبايلين ذو القرار غادي يغال دمر ناس ميليطون خاطر تو نبضايو تسوا تندا تنقد سوا لا ود لا كونسيونس تاع اليوم ماكسيموم خاطر خلا نغير نتسدو يمكن نتغير القرار داين نوغال كي دينا مولود مع منير لا مور ابسورد ديزاستيك دونك النغالما ذو نغنكير والنظام تمسيرين المسادة هي فاش تحكوا تكاكير نسيت كثير يعني اسكو inspiré d'une série de dessins animés d'ailleurs d'américains amis. Non, c'est vraiment pas. C'est juste, je me suis inspirée des cours que moi-même je donne à l'école. Je trouve parce que beaucoup plus ils apprennent avec la musique, avec un peu le côté ludique un peu de la chose. Ce qui est fait là, c'est pourquoi pas on va faire la même chose aussi pour intéresser les enfants, surtout les enfants d'ailleurs. Parce que les enfants, à la rigueur, la famille elle parle kabyle encore, donc ils aussi dans la famille élargie. Mais non, malheureusement, ولاش غاني سود ما التكنيكيين سو البلان تكنيك ذاني كواعرن شحال كيتسك الوقت باش تعضد عندي صانيمي كيشبان وكيد نوالا كاتلغا اما تمسيرين
المسا هي نا اسميس اوشن تاوي يلفان وياض شحال كيتخدم الوقت يبغى كومام يتطف الوقت لا Généralement, l'animation, c'est un travail d'équipe. Il y a une équipe qui dessine, il y a une équipe qui met les couleurs, il y a une équipe qui met le personnage en mouvement. On bat là une équipe qui met la sonorisation, qui met les paroles et tout ça. C'est vraiment de l'âge. شي يخدم لك الشغل كي شي يخدم وحدك الشغل كي سو بلون تكنيك يعني الديسان كلش. Je dessine, je mets des couleurs qu'il faut. En bas, je mets l'animation. En bas, je mets les bruits de fond. En bas, l'histoire nécessaire des paroles. Je vais la raconter à ma manière, des fois, des fois, de Kia. Donc, mais pour un travail de 2-3 minutes, tu peux facilement d'avoir واحد الشهر. شحال داوي؟ شهر. فوالا. واو. Alors, 2-3 minutes, facilement. Ok. تجيب خاطر سي طرافاي ديكيب ميم تو راه كان اصلا لي بروفيسيون اللي يخدم كل يوم يخدم مسكن شغل يسوستو يفي با تو ولا يخدم لا سونوريزاسيون مانيس ولا يخدم لي كولور مانيس celui qui dessine c'est un dessinateur et tout ça mais كل يوم بريكول je bricole à ma manière voilà mais ça prend du temps là c'est pour ça que j'ai profité des 3-4 mois de la pandémie on était au chômage donc c'est là ميتورا وزمرة ماشي زمرة ميتورا je travaille toute la journée ضوء 5 في 6 هكا دي فوا ما عيا وخدمه والو دي فوا معيره خدمه ساعه سنات سي بيتيت نا 2 minutes نا بيتيت minute كان quelques secondes l'animation c'est tout توالم ويد تيدي دي توانين كيكو ساك ما تخاب باللي اغرف هو وانيك كان بل سون زيتا يتجان اختروحونا كي دغيات النور صيغ فازن ناغ اللي كراش قارن 30 اللي 30 سنه شكير داينا داوين نهير و مالوغوزمون لانكونسيونس دو بوكو دو كابيل كي قالنا كي درنا وهبان تقبيتك شاخ مايس وتشايا خويز اكسيتيرا داغون لي كونسيكونس دان بوبل سون زيتا داشو ديما وقاد تيتسغنطات وقاد يكسر لا كونسيونس هي التيكلت كي تيدينا غاني كان تفلي دي سانيمي نورمالمون سي دي زيكيب هو يديسيني ويخدم هكا يفاد الحال غاني كلشي خدميت واحد ساكني يخدموا ديال اصنفان اما التلفزيون ثما راديو ثما دي غميس ما ديما تغليده فكره ينغمسين يتعب منك كلش اش كيتساوي ديك ولا هلاك لو ستريس اكسيتيرا سي بور سا تولي نازورنا يشبان محيات مثلا لاج دو 55 كي هو شو سي لو ستريس نير c'est la peur de perdre son identité et tu تخدم كلش واحد سن هذا الشيء كي تفتو تاكل تفسيس تاكل سنه الحوايج مثلا اكيد النواهب انا غاني نك باللي شاك كبيل دوفيا ميليتون ناغ انسعو وانك ان طا عندها داين يوغا دي مينيستير يوغا دي ليديكاسيون دو لا كولتور دي زار دو سينما كلش يسلحون تمثال ديك سد حيوت هذا 30 ديك سد اللي ولا لن هذه اللي دي زيكيب كي سون بيي بو فير سكو اون تران دو فير غاني تو قبل دو غالا غون سكسين كارو نحد وليث تمسيرين مازال هي ويسين أقلا غير راش نغالد المارشي يدد مولي داشو دنوي تيدال طوماطيش زرودية أخيار البطاطا تنمير ثقلا نغالد سي تمسيرين مسد هي اوتون ويسين متى ساعات مشى لكن نصح يا الوقت نغال نسين اوغان غاف غاني اكذا وهبه ويفان ديسيني دون دو حكيم من ميدو سمان امريكان شوف البانكور نوان مكيت لام دي تموت مكيت وغال مثوغا ارثاكا تزويرا سي غاني كي j'étais enseignant en CEM, j'étais prof de maths pendant 17 ans. Wow. Bah, en 2008, j'ai eu la loterie. Bon, j'ai participé pendant beaucoup d'années. Je voulais à tout prix. Parce que je voulais partir de là depuis 88.
le doigt, le bac, j'ai toujours essayé. J'ai eu cette chance qu'en 2008. Donc, j'ai eu la loterie, j'ai démissionné, je suis venu ici. Bah, dès que j'ai fait, au début, j'ai fait le bâtiment au début. La première année, c'était vraiment une année physique. Donc, c'était pas la langue ou lèche. Donc, j'ai fait ce que j'ai pu. Bah, après, petit à petit, des livraisons pendant une dizaine d'années. Puis là, je suis à la poste, les PTT, comment les autres musiques. La poste américaine. Américaine, je suis facteur. Ouais. La SPS. D'accord. Et c'est même que je suis américain depuis quelle année tu es américain? Tu sais quoi, c'est que je suis américain? Qui personnellement en 2008, mais ça me tentait tout ça dans 2014. Ah, d'accord. C'est aujourd'hui, c'est il y a quand? Je joue en 2011. Ah, d'accord. Tu auras des mots زوجك pas de زوجك Exactement. Awazan, plus tard pas de Wahiba. Et Wahiba, tu te mots? Moi, j'étais avocate. Wow. Je travaillais 2 ans, peut-être. 2 ans environ bien. Bah, après mon mariage, je suis venue ici. Bah, j'ai rejoint mon mari. Enfin, il était là avec moi. Et d'ailleurs, j'ai fait un peu. Bon, j'ai travaillé, j'ai continué un peu mes études. J'ai bricolé un petit peu. Après, une formation. Early Childhood Education, c'est-à-dire d'éducation élémentaire, je pense. Quelque chose comme ça. Je ne me rappelle plus comment on dit. Donc, after school program, c'est-à-dire les enfants à partir de 4 ans. D'accord. OK. Très bien. Donc, essentiel vers c'est-à-dire l'enseignement qui est sur secteur public, mais il y a le chemin inverse. Et là, les avocats, les mots, avocats. كميني ثلاث افوكاتو وهبه السوسلات تقبلتي تخدموا دينا tu plaides تقبلتي نغلا. Donc ça, non, c'était très serré à l'époque. On devait plaider en arabe, mais moi je plaidais beaucoup plus en français. J'avoue que j'avais du mal à maîtriser un peu la langue arabe classique. تشيني غاني صغاي تو سناكس لي ماتيماتيك تقبليت لا سميتو كلش صار. واش صغار شتاكي اكسبري باش كذا زغم باللي اوانك نعرف اوانك ذولا قرا نصغاي سقبايلي ديال سواس ذولا قرا ان اون فا بلي ديال سقبايلي ذولا قرا نروح نتولي في فيديوهات سقبايلي ذولا قرا نروح نسد ربي غير سقبايلي اللي كيغاشا ساكانا مازال فريدي ظل مشى ونا كان الدواس نعمولاش زين كان غيتراجعونا كي كنت جاتو غادي ادني اولا كانوا هو تبدو سيغاني اولي كان كانوا راني ادغالا وهبه اني داني فراماتي دينيم نعرف شو فرام كنت خسرنا فراماتي دينيم مثلا مسيغون غاني bon qui était là en plus de dessins نخدم de l'animation des petites histoires je sais que les enfants ils aiment bien ça, même les parents ils en demandent. Entre autres نخدم هكا des petites cartes bonne année قبيلي des petits exemples par exemple. دونك ولا مغني ذا نازور يخدم كلش اون ما تو فير سو بلان ارتستيك يخدم لي ثيكار وين على لي كارت دو بون اني نسكو سامكاس. واو اسكو سامكاس واو يعني كني خدمت انت كذيك خدم داكي انت كذي لا داكي سوا اكزاكتومون بس قبيلي تاخذ نسقبيلي نسميه الكرافتيست كارلي كرافت ça demande de la patience, ça demande باش واو يوز اغاني تنميرتي واو جاسكا يا نشف حيت مليح كولور دو لا جاسكا كولور دو جاسكا واو هذا صح سيدت وي سي ان بيجو بربر واو يوز انت كيف هاد الباريا سي اون كارت هكذا بليونت واو شو تخدمان نكيد وهيبه جو بونس انت تخدم كمل واو اوكي 3 يوض وقيلا ولا 3 لا سان فالونتان هذا مغان فالونتان نحس في يوغ هو ذا ثيري وساون ثيري كمل
تبغى غنتيري لا دايره واو وي ben رانازور نتوقت وذماون ملتي Multifonction. ملتي فونكسيون فوالا تنمية Il est polydisciplinaire. فوالا بلوري ديسيبلينير بليزيور تيريت زي كدرجة polydisciplinaire. زريت واش نبدا ثورة نشتيه سي باسكو كي كنخدمينو في beaucoup ce qu'on appelle des craft. C'est-à-dire ça a été à peu près la semaine, ça a été 3-4 projets fait des lignes avec les Warash. Donc on a commencé comme ça, on a commencé pour les enfants. Comme تحبي سنين غاشتيني on l'a développé. Il y aura après c'est des cartes comme ça en 3D, il y aura c'est des tableaux. خاصك كاينش القبال والسيده نحبس. Il faut اعرف مي منظره كي راهي فاش نخدم ميو نخدم كيف نخدم ميو. Donc نكمل كان كني on a commencé à développer les choses. Je vous assure que même les Américains, ils sont étonnés du travail qu'on fait. Pourtant, ils savent qu'on vient d'une nation non reconnue, d'un état qu'ils appellent tiers-mondiste et tout ça, mais ils sont étonnés de nos capacités à apprendre vite. Ils peuvent évoluer en laps de temps très court, malgré des fois avec la difficulté de la langue quand on arrive. Pas facile les États-Unis pour les Kabyles. هذا راك دير là on fait des trucs à notre niveau mais là on a des تحسسنا كان يساعد les moyens de nous aider pourquoi pas on est ouvert à toute proposition il n'y a pas de problème voilà. أكيد تقارن il y a du génie dans chaque Kabyle en nous il y a كان l'essentiel c'est les institutions politiques أرياوين وغير ارتفاث أرجفا زي طلع كاين ايدينا لا تو جا واهي بدني امسليني سينغورا داني اني دفا شوف غادا هضره دوك مي تقصها في اللاس j'espère seulement que les Kabyles vont prendre conscience c'est vrai que individuellement les Kabyles sont des génies surtout sur le plan technique et tout ça mais à chaque fois نخدم قلم الدم jamais نخدم قلم الناس rarement نخدم قلم الناس donc j'aimerais bien que c'est le compte des organisations, des associations, dans des institutions, c'est encore mieux. À dire le côté éducatif par les enfants parce qu'ils sont l'avenir. Déjà quand on est en train de vivre avec une crise de valeurs, pourquoi pas revenir à nos valeurs tout en modernisant certains côtés et prendre finalement conscience de المنخدمين كني تقبيلي حدا تخدم بالكنا من تاع صوبياتات كن وقت سكناها كونترير nous sommes en train de travailler أكنا محول donc ويد لو كان كنسقان le peuple kabyle il est connu pour sa solidarité collective alors au lieu toujours de parer aux urgences peut-être que il faut de l'autre aussi نخمم شتا هزات نخمم شتا حسلي تاع أكني ومتجرة أتكمل بصراحة تقبيليت على كلتشر قلنا نوعين قلنا تقبيليت هذا أنخدم نكني بدات في لسنس خاص كنخدم بتي ساكريفيس peut-être sur le plan financier ناخد بالوقت باسكو لا العباد الوقت ساعة لا كيزيد من ساعة كل يوم نشوف ساعة peut-être لو كان نسندوك لك الواحد peut-être نعاون يا رانا غنلحقها عندي نبغى اكيد لا بايوريتي سورتو سي لاكول اكيد نتنا ولي لها واهبه هذا كان نسن كان اللي سوليدير دي في الشده ما داس كي وطن الكوفيد حقوق الغوافين حقوق كي تمسكي دادا نقول ماشي مي تاع كان شده ولكن لا ونسينا نخدم على لون تيرم نسينا نخدم لي غران بروجي سورتو ليكول il faut sauver l'école ليليتنا كابيل على فايس نيفو لا سي زيك دولا خا يكون نسونطريها من نورنا بور سوفي لاكول نتساكوي الصح نهار واهبه. Je pense qu'ils ont failli presque à tous les niveaux. C'est parce qu'ils ont mis beaucoup plus de l'ego qu'ils convainquent que vraiment la volonté que ça change, hein, la volonté de sauver la Kabylie, ça on veut. Donc, vous aimez beaucoup plus autre chose. Et on a vu c'est vrai. Donc, l'étape après, ça les urgences.
ثانميرث وهبه، ثانميرث غاني. وقبل كنت جا كانت ولام نيغاتيد ذاك غاني سي ان كابيلا توفير يسنا داخل كلش ايه وغادا زوان او يفان هذا نيض يفت زليت غاني يسانكفو تذويل تاكي مثلا غوري صوار. ورثو في ذا شي تجني مانا تزمر في غلا ورثو في ذا شي دبوي غادي فاسني وذي الموال ورثو في ذا شي تنادي مانا ثافتي ولا شتي يا بريدة تعدي ومارث شتي يا بريدة تعدي ومارث وقذا يا دادا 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 يا يفسرك كثنرا ما نثير وميلقا يضرن الرجل نرانا معني غدي زمرا يدستق السما قليدا وايدا في الجهر شتي يا بريدة تعدي ومارث وقذا شتي يا بريدة تعدي ومارث وقذا يا دادا يا دادا يا دادا يا دادا يا دادا يا دادا تحبس روحها تتحبس ملاه ضريوة شتي يا بريدة تعدي ومارث وقذا شتي يا بريدة تعدي ومارث وقذا يا دادا يا دادا يا دادا يا دادا ثانمير غاني سزليثا كي يشبحني يغزن نعلي يدفلاون امسلاين حسن زيانيا سانكفو تذويل تكي ابن بويا اكد غانيا واهبه يتيدي عندي فيلادلفيا استقديتش نسني يغزن مازالوا ناويين اوذماون يقبليين تقبليين إما زيغان ديال ثم المظهر ديال مزغا يسير غادي ناون ديني قيمة دي ثلويث